Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian tangga ibadah, tangga pelajaran ibadah halaman 36. Setelah selesai membaca tasyahud akhir dan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya, sunat membaca doa apa saja yang dikehendaki. Tetapi yang afdal adalah doa yang dinakal atau yang diambil, nang disalin daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi doa dari Nabi nang paling bagus. Nah, di kitab Ihya itu ada ad'iyah azkar, ad'iyah doa-doa. Jadi ada doa dari Nabi kita, ada doa dari doa Nabi Ibrahim, ada doa dari Nabi Isa, ada doa dari wali-wali, orang-orang saleh, itu ada tah. Nah, cuma yang paling afdal doa nang ulahan dari Nabi. Kalau kita berdoa, kalau kau salah maulah. Nggih. Apalagi sangkaan kita bahasa Arab, kada tahu bahasa Indonesia. Pundukan sembahyang sujud terakhir tu lawas gitu nah. Napa doanya? Allahumma jawizni, ya Allah, zaujatan salihah, jar. Wal ghaniyah, was santriyah, jar. Nah, santriyah tu bahasa kita, lain bahasa Arab tu batal kita ta. Nah, jadi hati-hati banar tu lah. Hati-hati banar. Nah, jadi nang langkar tu ulahan Nabi aja sudah. Ulahan Nabi aja. Di ulahan Nabi aja. Nah, di antaranya, nah, contohnya ada di sini. Seperti Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta. Titik di situ. Itu doa ini, doa dari Nabi Muhammad, itu riwayat daripada Sayyidina Ali. Itu ada andaknya di dalam kitab Sahih Muslim. Masalah sembahyang musafir. Cuma musafirnya sembahyangnya sembahyang tahajud. Jadi ulun tu melihat jua di dalam Sahih Muslim tu lah. Jadi ada kitabu salati safar, kitab sembahyang urang musafir. Ternyata duha ada, tahajud ada, witir ada. Berarti dalil menunjukkan kita musafir kada musafir itu sembahyang duha jangan ditinggal, tahajud jangan ditinggal, witir pun jangan ditinggal. Bahkan Nabi Muhammad pernah di atas kendaraan, di atas unta, sembahyang apa? Sembahyang witir. Sembahyang witir. Jadi saking kada meninggalnya tuh sembahyang sunat. Sepalih ada sebagian urang, ya Allah, musafir, juhur asar parai. Kada tuh bujur pandir ulun ta. Ente, juhur asar parai. Yang lucunya lagi di rumah galing-galing. Bejuhur kada, beasar kada. Kan urangnya sehat ja, gagah aja, kada garing kada, aur kada, musafir kada, kada sembahyang, remote di tangan, galing-galing kaya hambatar, kaya ulat. Nah, mak ruginya, ruginya. Musafir aja sembahyang. Peperangan, salatul khauf, penyawaan dihadapi musuh, tatap sembahyang, dada kada sembahyang. Nah, jadi mudahan kita, keluarga kita, anak cucu kita, mudahan penyembahyang. Amin ya Allah. Nah, di situ ada ini doa gini nih, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, riwayat daripada Sayyidina Ali. Doanya doa dari Nabi. Nah, ada lagi sambungannya. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Nah, doa itu tuh, doa nang Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri tuh. Itu kalau kita lihat di Fathul Mu'in, kitab I'anah Talibin, itu doa ini lebih muakkad, lebih afdal daripada doa Allahummaghfirli ma qaddamtu. Bahkan ada di antara ulama, nggih, wa yukrahu tarkuhu jar. Makruh meninggalakan doa nang Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ini di dalam kitab Fathul Mu'in, I'anah, ternyata ujar ulama nang ngini barang jangan ditinggal. Nggih. Seandainya handak badadas jua nih, handak capat salam jua, tuntung salawat, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ingatakan kubur, naraka, supaya nyaman ingat. Kubur, naraka, fitnah hidup, fitnah mati, lawan dajjal. Jadi Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Insya Allah hafal, asal dihafali. Adinta atau hafal jua kada dibaca parai jua. Gitu. Mudahan kita membaca, amin. Jadi ulun ulang nih, nah, ulun ulang lah. Nggih, ulun ulang. Kita kan baca tasyahud, baca salawat. Sebenarnya salawat itu sudah tacabur di dalam tasyahud, di dalam kitab Syarah Sitin tuh. Nggih, oleh karena itu kalau kita lihat di dalam kitab Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, atau Ibnu Majah, itu bacaannya ma yuqalu ba'da tasyahud ya. Bacaan yang dikata setelah tasyahud. Nggih, berarti kata-kata tasyahud tabuat di dalamnya salawat. Jadi ma yuqalu ada bab, bab ma yuqalu ba'da tasyahud. Ya ini. Ya ini. Nah, seandainya pian kada tabaca mulai Allahummaghfirli ma qaddamtu, ninta langkarnya dibaca bang. Kan sunyaan datang dari Nabi Muhammad. Cuma seandainya pian maiktisar, maambil ringkas, ambil nang pintangan, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Itu yang paling afdal daripada di atas. Daripada Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Lawan Allahumma inni a'udzubika, itu ulama mengabdalkan Allahumma inni a'udzubika. Mengapa ulama memadahkan makruh meninggal? Karena ada pendapat Imam Taus dengan Ibnu Hazmin, barang siapa meninggal Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Ini pendapat nih, cuma khilafiyah. Pendapat Imam Taus dengan Ibnu Hazmin, orang yang meninggal ini sembahyangnya diulang. Saking apa yo? Saking jangan kada dibacanya tuh. Inta. Cuma kada wajib lah. Kada wajib, kada rukun, dan kada sunat ab'ad. Ini sunat haiat. Cuma ada ulama yang berkata wa yukrahu tarkuhu, makruh meninggalakan ini doa nang Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Jadi nang hadir-hadir termasuk ulun pribadi, mudah-mudahan nggih jangan meninggal doa ini. Apalagi ada pendapat Imam Taus dengan Ibnu Hazmin, sidin mewajibakan doa ini. Sidin wajib. Cuma jumhur ulama itu tak wajib. Cuma alangkah eloknya kita membaca gitu nah. Sekalipun mayoritas ulama memadahkan itu tidak wajib. Cuma alangkah eloknya baca. Nah, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Munnya pian maambil ringkas inggih daripada kada membaca Allahummaghfirli ma qaddamtu. Nah, kita lihat artinya. Artinya, ya Allah, ampunilah dosa-dosaku. Ada kalau di atas Allahummaghfir, Allahummaghfirli. Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku. Kita ni nabi kada, wali kada, maksum kada, mahfuz kada. Ya kah? Bahkan kita urang nang jahil, qillatul amal. Ya, kalau sedikit amalnya, karena kita qillatur raja. Kita ni bahkan banyak maksiat lawan Tuhan, karena kita ni qillatul khauf. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, nggih, mun kada salah di dalam kitab Fathur Rabbani, urang awam, kita ni urang awam, sekalipun surban di bahu, bulang di kapala, nggih, kita ni urang awam. Urang awam itu karakternya dua buting. Satu, qillatur raja, sedikit harap dengan Allah. Yang kedua, wa qillatul khauf, sedikit takut dengan Allah. Nggih. Tanda-tanda urang sedikit harap, sedikit raja, itu tanda-tandanya kulir beribadah. Itu cirinya ta. Anu, maharap Tuhan tuh sedikit. Gitu ta. Oleh karena itu kan ada kalau man qama ramadana, man qama ramadana imanan wahtisna, ada kalau wahtisaban. Itu termasuk raja tuh, hisab tuh berhitung, menghitung-hitung. Artinya mudahan dapat pahala, semangat kayak kakanakan jua, eh, Tuh, Tuh, tukarakan abah rokok ke warung. Ujar nang anak, angsulannya? Nah, angsulannya ada nak ai. Anak tuh pian laju pada satum bukah. Mendengar angsulannya tuh, tuh namanya ihtisaban, behisab-hisab, behitung-hitung. Kita nih urang awam, mendengar padilah hanyar semangat. Malam ni saruan lah betakun tuh padilah, apa iwaknya jar. Tadi dia nyembelih kambing, sapi, oh turun jar. Jakanya iwak karing kada saku jar. Kan kita ni maunting padilah. Cuma itulah kita urang awam lah. Jadi urang awam tu dintu. Nah, dintu ta. Kita ni nabi kada, wali kada, maksum kada, mahfuz kada. Napa kita ni qillatur raja, sedikit harap, buktinya kulir beribadah. Yang kedua qillatul khauf, kita ni sedikit takutan. Buktinya wani maksiat, wani melanggar, tahu ai pada kada bulih, cuma tatap dilanggar. Di HP tu nah, di HP tu nah, tahu ai pada kada bulih ditonton, tatap ja menonton, tatap ja menonton nang kada bagus gitu ta. Ulun melihat, ulun melihat, ulun ada beisi buku, ada beisi buku, bukan kitab. Ulun ketuju ke Gramedia. Ulun bisa jua ke mall sebarang ni bisa. Ke Kai Mall, ke Datu Mall, ke Cucu Mall. Dinta, cuma ulun ke mall, nya kakanakan ke Timezone tah. Ulun kada ke Timezone, ulun ke Gramedia. Situ aja ulun ke Gramedia aja. Ada yang baca buku di situ ta. Nah, ulun ada terdapat, sekalipun itu buku umum, itu ada satu buku, buku itu bagus, keajaiban otak. Ni otak kita ni ajaib. Bujur beratnya tangah 2 kilo. Di buku tu tangah 2 kilo aja. Otak kita ni 1,5 kilo. Berarti tangah 2 kilo, cuma bujur tangah 2 kilo no. Kada gagampangan saraf nih utak nih. Nah, ternyata di sana ada di antara bahaya melihat film porno. Itu bahayanya maulah mengecilkan utak tengah. Kita ini kan ada utak kanan, ada utak kiri. Nah, antara utak kanan kiri itu ada nang penyambungnya. Nah, utak tengah. Jadi ternyata di buku itu orang yang katuju melihat film porno itu maulah mengecilkan utak tengah. Utak tengah tuh bahalus, mengerucut. Nah, sedangkan di antara fungsi utak tengah itu fungsinya mengontrol. Tahu jua kan mengontrol? Saraf pengontrol. Berarti pahamannya orang yang katuju melihat film porno itu kehilangan otak kontrol. Nah, nang yang di TV-TV itu abah memperkosa anak, kakak memperkosa ading, kai memperkosa nini, bini sidin jua sakalinya, cucu di tanah. Hen, naujubillah min, anu kahilangan otak napa? Otak kontrol. Itu sekalipun buku umum, cuma bagus tuh. Sekalipun kada Arab gundul, Latin ya, ternyata bahaya maksiat mata melihat film porno itu mengecilkan otak kontrol. Jadi bahayanya itu kena. Jadi kadada lagi, kehilangan kontrol inya, kada tahu anak saurang, kada tahu ading saurang, kada tahu cucu saurang. Mudahan selamat dunia akhirat. Mudahan dosa diampuni Allah. Kadada pang kadada badosa hidup nih. Kadada pang kadada badosa hidup nih. Nabi kada, wali kada. Ya kalo, tahu ai pada kada boleh. Tatap ja nyambati urang. Nyaman muntung ni lih. Nya kada batulang pang. Dia tatap bla bla bla, oh, nyambati urang. Mulai urang hulu sampai ke urang hilir. Apa sambil batanam, sambil balacak, mangutung, maampak, manaradak. Mulai pukul 7 nyambati urang sampai pukul 11. Ulihi 50 ribu duit mambil upah. Cuma dosanya am 500 ribu labih dosanya. Nah, dinta. Mudahan kawa menjaga muntung. Mudahan kawa menjaga mata. Amin ya Allah. Apa nang rusak hati, nang rusak saraf. Nah, jaga, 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 jaga. Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku yang telah lalu, ma qaddamtu, dosa yang telah lewat. Nah, ini tetap. Jadi terkadang nih, terkadang ampun maaf nih lah, ampun maaf. Kita perlu jua maingat-ingat dosa yang bahari. Apa dosa bahari? Kita aja nang tahu, kada usah dikisahakan ka urang. Gitu ta. Kita jangan nang kaya urang kafir becerita maksiat lawan manusia. Becerita maksiat itu lawan Allah, ngarannya iktiraf, ngarannya betaubat. Kita lawan Allah aja. Jangan dikisahakan lawan anak cucu. Kenanya jadi saksi di akhirat. Jadi saksi di akhirat. Nah, dinta jangan anu tutupi, Allah aja menutupi, kok masa kita menceritaakan? Jadi, ya Allah, dosa-dosa ma qaddamtu yang telah liwat. Mengapa kita mengingat dosa yang telah liwat? Anu, supaya jangan sombong. Supaya jangan sombong. Kita nih seandainya kadada dosa, baik. Wah, bisa ngaku wali sako. Bisa ngaku wali sako. Bisa ngaku wali sako. Bisa ngaku wali. Di parut mama, di parut mama, di parut mama nih. Di parut mama. Nggih, mama, masya Allah. Napa gerang? Bemimpi Nabi Muhammad. Bemimpi Nabi Muhammad. Aku nakai bemimpi Nabi Muhammad ketika ikam ditianakan. Nabi Muhammad itu aku lihat, inggih, sidin di tengah majelis banyak, di tengah pengajian, aku lihat sidin tuha, sidin pakai bulang, pakai imamah, pakai bulang, pakai imamah. Nah, dinta ta, nah, nak, sakulah nak lah, bujur-bujur nak lah. Mama sudah ada bisyarah, ikam insya Allah alim kaina, jangan kada sakulah. Dinta. Kita nih ada dosa banyak. Seandainya kadada maingat dusa, betapak dada sako. Unda ni kayanya wali. Kada wani, kada wani, lain wali, lain wali, lain wali. Jakanya wali dijagaakan mata, jakanya wali dijagaakan talinga, jakanya wali dijagaakan muntung, jakanya wali dijagaakan tangan, jakanya wali dijagaakan batis. Ya kalo? Nggih, aku menjagai matanya, aku menjagai talinganya, aku menjagai muntungnya, aku menjagai tangannya, aku menjagai kakinya. Hen, ternyata kada dijaga, berarti lain wali, lain wali, lain wali, lain wali. Wah, jadi wala iya. Nah, bujur banar enta. Mudahan dosa diampuni Allah. Jadi sama itulah. Anu, bagus saja maingat-ingat nang igat-igat bahari. Anu, supaya kita ni jangan sombong. Lawan jua kita banyak istighfar. Jangan ampih betaubat, jangan ampih istighfar, karena kita kadada jaminan dosa kita telah diampuni. Adalah jaminan dosa kita diampuni? Adakah malaikat datang, oh, ujar malaikat, "Aku malaikat, dosa ikam sudah diampuni"? Dada kalo? Mudahan selalu istighfar, mudahan selalu betaubat. Anu, jangan ampih, jangan ampih, jangan ampih. Jangan ampih, jangan ampih. Jangan sombong, jangan sombong. Jangan merasa barasih, jangan merasa barasih. Bahkan munnya kawa di sini nang hadir nah, di sini nah. Paling igat aku. Paling banyak dosa aku. Gitu. Cuma ini antara kita dengan Allah. Kada usah dikisah, nak. Bahari abah nak ai maling ayam. Nah, itu jangan. Itu maulah saksi kita di akhirat. Hujjatun alaih, bukan hujjatun lah. Yang bagus-bagusnya aja, yang kada bagusnya jangan dikisahakan lawan urang. Ingat tuh, unda ni preman tahulah bahari. Kada usah gin bakisah nang bahari itu preman. Bahari itu bahari ai sudah. Nah, cuma kita perlu jua kita makadam tu nya tuh nah. Nah, cuma nang langkar lagi sambungannya, dan sesuatu, mana tadi ti? Dan dosaku yang kemudian, dosaku yang kemudian, wa ma akhartu. Ini dibahas ku ulama. Ini jar ulama istihalah. Istihalah itu artinya perkara yang jauh. Apa? Kok masa dosanya belum digawi, sekalinya sudah meminta ampun? Nggih. Berarti pahamannya handak menggawi dosa lah. Nah, artinya sama ini. Mengapa jadi meminta ampun dosa yang akan datang, dosa nang kaina nih, dosa nang belum terjadi, itu dijar ulama ada dua. Satu, kita meminta ismah, meminta hifis, kita minta jagaakan daripada segala maksiat. Dua, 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 dua. Seandainya, seandainya, seandainya tagawi jua. Nah, nomor dua, gara-gara kita nang Allahummaghfirli ma akhartu tuh. Yang kedua, seandainya tagawi jua, situ sini Tuhan beri taufik bertaubat. Situ sini Allah Ta'ala beri taufik kita beristighfar. Situ sini Allah, anu, Allah beri kita penyesalan. Kada nang adzanbu ala dzanbi, dosa di atas dosa, taswifu taubat, kaina-kaina bertaubat, kada. Nah, jadi ujar ulama, wa ma akhartu tu itu. Artinya, ya Allah, ampuni dosa yang telah liwat, berarti tegawi sudah. Nah, wajar ngintu minta ampun, kan sudah tegawi. Dan ya Allah, ampuni dosa nang kaina ulun gawi. Nang ulun kaina, kaina ulun gawi, ampuni dosa ulun jua. Kok masa dosanya belum digawi sudah minta ampun? Oh, dua arti. Satu, ya Allah, jagaakan ulun dari dosa. Dua, dua, seandainya tagawi, beri ulun taufik bertaubat, ya Allah. Itu di dalam kitab. Kita jangan sampai gagal paham. Gagal paham itu kan, anu, ada riwayat umpama, anu, barang siapa puasa Ramadan, man sama Ramadana imanan wahtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dzanbih wa ma ta'akhkhara, diampuni dosa yang liwat dan dosa nang akan datang. Lalu habis bulan Ramadan menggawi maksiat. Eh, Napa ikam maksiat? Aku sudah ada jaminan. Ada kalo hadis Nabi Muhammad, siapa puasa Ramadan 30 hari atau 29 hari, itu ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih wa ma ta'akhkhar. Berarti munnya kaina aku menggawi dosa, diampuni dosaku. Tu gagal paham. Itu bahkan jaraatul maksiat, wani menggawi apa? Maksiat. Itu pahaman nang ma taqaddama min dzanbih wa ma ta'akhkhar, iya tadi nang dua tadi. Artinya berkat puasa Ramadan, satu bulan kita puasa, mudah-mudahan 11 bulan kada kepingin mengerja maksiat. Tagawi jua, situ sini menyasal, situ sini betaubat, situ sini beampih, situ sini beistigfar. Itu pahamannya, bukan jaminan dosa kita diampuni. Pinta. Jadi ada urang gagal paham tuh. Jadi lalu imbah apa? Imbah Ramadan menggawi maksiat. Aku jar dosaku sudah diampuni jar. Pabila tahu pada diampuni pulang? Pulang. Nah, itu ngarannya gagal paham ngarannya. Dosa apa lagi kita minta ampun pulang? Dan ya Allah, ampuni pulang dosa sesuatu yang samar-samar bagiku dan sesuatu yang nyata bagiku. Jadi dosa itu pulang ada dua. Ada dosa nang jali, ada dosa khafi. Ada dosa itu sir, ada dosa itu alaniah. Ada dosa itu terasa, ada dosa itu kada terasa. Ampun maaf nih, ampun maaf. Kakanakan, kakanakan. Kakanakan itu, kakanakan dari 7 tahun tuh nah, sampai inya baligh. Itu kakanakan tuh bagi tiga. Satu, qalamus sawab, inya dapat polpen pahala. Maktubun, maktubun bihi, inya ditulis dengannya. Nah, alhamdulillah. Jadi pian bisi anak, bisi cucu, umur 7 tahun, mengaji, sekolah, atau pian bawa ke sini nih, ke taguring-guringnya di higa. Umpat iktikaf inya. Inya tuh berpahala. Karena ada qalamus sawab, anu pulpen pahala. Yang kedua ada namanya qalamul iqab, pulpen dosa. Pulpen dosa tuh apa, Guru? Bagi kakanakan inya marfuun anhu. Marfuun tuh raf'ul qalam, inya kada ditulis. Lain kita nang tuha nang baligh ngini. Kakanakannya kada ditulis. Kan untungnya lah kakanakan tuh pahala ditulis, dosanya belum wajib. Sembahyangnya ditulis pahala. Munnya kada sembahyangnya kada berdosa, nya belum wajib. Munnya bakarudungnya keluar rumah berpahala anak cucu kita tuh. Cuma munnya kada bakarudungnya kada berdosa, nya belum wajib. Kan untungnya inya, paling kuitannya berdosa kada managuri, kada menyuruh sembahyang. Nah, itu. Nah, yang ketiga ada namanya qalamul mutlif, qalamul mutlifat. Apa qalamul mutlifat? Itu maktubun anhu, itu ditulis. Mengapa garang? Itu masalah harta, masalah hudud. Contoh, ampun maaf, kita bisi anak, kita bisi cucu, ternyata anak cucu sekalinya maambil gula batu di warung. Nah, maambil gula batu urang atau maambil asam kuini urang atau maambil rambutan urang. Apa mahabang banget? Bejuntai-juntai lah pulang ke timbok. Apa kakanakan ini bulik hari Jumat lah pulang. Hanyar imbah mendengar khutbah, jangan maambil rambutan, jar. Kada bakal. Nah, inya beambung-ambung, ada rambutan urang. Tuh mangganti. Jadi ini dengarakan ulun, ada hukum kakanakan. Siapa hukum kakanakan? Urang gila sama ayam itik. Pian munnya beisi ayam, beisi itik di kampung neh. Lalu urang musim behuma, musim betanam, musim maampak, musim manaradak, musim mangatam. Ayam pian munnya makan banih urang, itik pian mencucur banih urang, Itiknya kada badusa aja. Ampun itik wajib napa nah? Mangganti. Pian munnya kada mangganti, badusa. Itu ngarannya dusa kada berasa tuh. Kada berasa kalo? Berarti baik menampiling urang lah guru. Oh, jangan menampiling urang. Sawat dusa kada berasa aja kada boleh, apalagi dusa berasa. Urang gila sama, ampun maaf, ampun maaf. Munnya ada kaluarga kurang sehat, garis miring gila, itu digaduh. Jangan dibiarakan lapas. Napa garang? Kaina maambil baju di jamuran urang, di dadaian urang, kaina maambil wadai di warung urang. Inya kada badusa pang inya, inya kan gila. Kan gila kadada hukum. Cuma kaluarga, kaluarga, mudahan paham pandir ulun. Itu dusa yang tiada terasa ngarannya. Dusa nang kada terasa tu ya itu. Mudahan dusa diampuni Allah. Baik itu dusa alaniah, dusa sirriyah, terasa atau kada terasa, kita minta ampun lawan Allah. Minta ampun. Kita kada tahu, kada sadar dimapa. Anu, bejajal-jajal di pangantin, sakalinya tajajak batis urang. Gitu teh. Apa kejadian bahari urang main wayang, nah, main wayang. Ada nang bahari bawayang. Bawayang. Jadi bakajal ai umpat, tajajak batis urang nang jagau. Urang jagau, japuk jagau pukul. Jadi jar nang dijagau ni, Bu, macangang ai. Balawas kaja. Jadi ujar nang dipandiri tu, "Ih, aku jua balawas," jar. "Aku hanyar datang," jar. Kan maitih wayang maksudnya nih. Cuma salah paham. Itu teh. Sampai bakalahi kah, jar. "Ih, jar, aku kada bakalahi, kada bulik," jar. Apa ada batampar, jar. Anu, tajajak batis urang. Saikung kan masalah batis, saikung masalah wayang. Salah sambung. Apa ada batampar di anu. Balawas haja. Maksudnya balawas kah bajajak ngitu nah. Jar nang manyahuti, "Ih, ku jua balawas," jar. Munnya kada sampai bakalahi, ku kada bulik. Maksudnya wayang artinya. Nah, diinta. Itu ngarannya dusa kada tarasa ngarannya. Manjajak batis urang tu. Diinta. Mudahan dusa diampuni Allah. Amin, ya Allah. Nah, kemudian pulang sambungannya, dan sesuatu, sesuatu tu dusa artinya, dan sesuatu yakni dusa yang malimpawi bagiku, ya kah, malimpawi bagiku, yakni malimpawi batas. Nang allazi asraftu tu nah. Gitu tu. Kita ni munnya kalimpatan, ya tagawi dusa tadi. Kita ni ada mahdud. Ad-dunya sijnun lil mu'minin. Dunia ini adalah penjara bagi orang beriman. Kita ada mahdud, kita ada batasan. Ikam jangan limpat sini lah, jangan limpat sini. Man hama haulil hima yusik ayaka afih. Ikam inggan sini aja. Ikam jangan limpat pasal itu. Munnya limpat israf namanya. Kulu wasrabu wala tusrifu. Ikam makan ja ngini. Kita ni kaya Nabi Adam jua. Ikam Dam ai, oh Dam, Nabi Adam, oh Hawa. Ikam di surga ni apa ja makan ja, makan ja, makan, makan, makan ja. Cuma sebuting. Jangan makan buah khuldi. Nah, berarti munnya mamakan buah khuldi itu namanya israf namanya, limpat namanya, limpat pada batasan. Sama hidup di dunia. Kita ni ada batasan. Bukan sembarang makanan yang kawa dimakan. Nyamannya lah babi tu jar. Umpama nih lah, melihat babi dak boleh dimakan. Babi hukumnya haram dimakan. Kalau melihat babi guling, babi panggang. Jadi pian hati-hati ke Kalteng. Di Kalteng itu ulun bisa ceramah di Kalteng. Ada warung tulisannya B1 lawan B2. Nah, oh, menu hanyar nih jar. Menu hanyar apa? Menu hanyar. B1 anjing, B2 babi. Ulun bisa nang kaliwatan nang panggangan itu tuh. Mau asapnya ke munnya lalu di situ bakancing kaca tuh. Di situ tuh. Jadi apa yo, kita ni ada batasan, ada batasan. Ya kalo, bejinah kada boleh, minuman ndak boleh. Bukan seberataan nang kita gawi itu halal. Berarti munnya kita limpat batasan, berarti kita ngarannya israf. Israf berarti melanggar undang-undang Allah. Tuhan raja. Setiap raja pasti ada undang-undang. Lain urang kafir. Ad-dunya jannatun lil kafirin. Dunia ini surga bagi urang kafir. Inya kadada batasan, saenaknya dewe. Paham ai lah? Apa haja digawinya. Nya kadada hukum, nya kadada undang-undang. Lain Islam, ada aturan. Ni dak boleh, ni boleh, ni halal, ni haram. Nah, ini berpahala, oh ini berdosa. Kita ada batasan. Itu tak ada batasan. Mudahan kita surga berataan. Jadi sama itulah. Cuma kita bagus dibatasi itu. Dibatasi itu supaya Tuhan menjaga akan kita. Nah, wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir. Napa pulang sambungannya? Dan Engkaulah yang lebih mengetahui akan aku, ya kah? Wa ma anta a'lamu bihi minni, daripada aku, daripada ulun. Nah, dinta, oleh karena itu ada dosa, dosa itu kita kada tahu, Tuhan nang tahu. Pokoknya sama ini aja, dosa nang kita asraf, nang kita tahu, atau dosa nang kita kada tahu, Tuhan aja nang tahu. Mudahan sabarataan diampuni Tuhan. Amin ya Allah. Ya, Nabi Muhammad sebelum meninggal, Nabi Muhammad sebelum wafat, khutbah sidin. Siapa di antara di sini nang hadir yang pernah aku zalim, pernah aku tersakiti? Siapa? Nabi Muhammad kada handak mati membawa dosa. Padahal Nabi Muhammad tak berdosa. Cuma luar biasa Nabi Muhammad tuh. Ada sahabat maangkat saikung, namanya Ukasah. Ukasah. Jadi ujar Ukasah, "Ya Rasulullah, ulun Nabi ai pernah pian tak," rupanya nang perang kah nang apa kah lah, rupanya tapukul, anu, tacambuk, tacambuk, punya tacambuk Ukasah itu nah. Anu, Ali, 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 ambilakan lawan Fatimah. Anu, cacambuknya tu, cambuknya tu ambilakan, ambilakan, ambilakan. U Fatimah pian, apa itu Ukasah tu? Handak mencambuk Nabi Muhammad kah? Udin tu. Jadi alhasil dibawa, jadi jar Ukasah, "Ya Rasulullah, semalam pian tacambuk ulun rahatan ulun kada bebaju." Bepacul baju Nabi kita Muhammad. Ketika bepacul baju tu pian sahabat seberataan kada nang wani memandang. Betunduk seberataan. Jadi bubuhan sahabat ni manggarunum ai, apa Ukasah ni kada beakal sama sekali. Handak mencambuk Nabi kah? Sampai-sampai sahabat itu ada nang, "Ukasah, ulun aja cambuk. Jangan cambuk Nabi Muhammad. Ulun aja dicambuk. Apa ikam cambuk Nabi Muhammad?" Jadi ujar Ukasah, "Kada, ikam kada nang mencambuk aku, Nabi Muhammad nang tacambuk aku." Jadi Nabi Muhammad, jadi Nabi Muhammad, "Biar aja aku yang tacambuknya aku." Pacul Nabi Muhammad baju, imbah dipacul, si Ukasah tu pian maragap awak Nabi kita Muhammad, ujar Ukasah, "Ulun Nabi Muhammad ridho lawan pian dunia akhirat, ulun tak akan mencambuk pian, karena kada patut ulun mencambuk pian, ulun rida lawan pian, cuma ulun sama ini handak kepingin badan ulun menyentuh badan pian." Ketika itu Nabi Muhammad baucap, "Wahai sahabat, ikam handak malihat urang ahli surga kah? Ini Ukasah." Pada-padanya urang sabarataan pian maragap Ukasah, kada wani maragap Nabi Muhammad. Kada baadab, maaragap Ukasah. Handak mati Ukasah kada bahinak. Membekasi awak Ukasah maragap awaknya Nabi Muhammad. Nang kita sahid itu mudah-mudahan mati kita husnul khatimah. Mudah mati kita jangan membawa dosa. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Dada pang kada badosa. Dosa lawan anak, dosa lawan bini, dosa lawan laki, bisa dosa lawan abah mama. Itu tak. Mudahan mati kita husnul khatimah. Nabi Muhammad nang kada badosa aja kaya itu. Apalagi kita nang banyak dosa nih. Kita kada tahan lawan siksa kubur. Kita kada tahan dengan azab kubur. Kita kada tahan lawan kadapnya kubur. Makan haja bakadap kita mencari lilin. Bakawan tuh apalagi dikubur saurangan. Mudahan dosa diampuni Allah. Nah itu, mudah-mudahan majelis semacam ini nah amal ibadah, mudahan jadi cahaya di kubur kita. Amin ya Allah. Ini pengharapan kita nah. Mudahan mati husnul khatimah. Dosa yang telah lewat diampuni. Dosa yang akan datang mudahan dijaga akan Tuhan. Dosa nang terasa diampuni, kada terasa diampuni. Dosa nang kita tahu, nang sadar diampuni. Dosa nang Allah haja nang tahu, mudahan diampuni. Diampuni. Antal muqaddim wa antal muakhir. Ya Allah, Engkaulah orang yang mentakdimkan dan mentakhirkan. Nah, sambungannya, ya Allah, sungguh, mana tadi bacaannya, mengetahui akan Engkau Tuhan yang tiada permulaan dan tiada berkesudahan. Tiada Tuhan kecuali Engkau. Ya Allah, sungguh aku berlindung dengan Engkau daripada siksa kubur. Kita percaya adanya siksa kubur, fitnah kubur, gampitan kubur, nikmat kubur. Mudahan kubur kita raudhah min riyadil jannah. Mudahan jangan kubur kita hufrah min hufarin niran. Mudahan kubur kita tarang, jangan kadap. Mudahan kubur kita luas, jangan sempit. Mudahan di kubur kita rami, jangan sunyi. Ada urang wali, ada urang saleh, ada urang beriman meninggal. Ketika inya meninggal, sakalinya di dalam riwayat, "Ih, aku menyangka kubur tu sempit, sakalinya kubur tu tarang, luas. Aku menyangka kubur tu kadap, sakalinya kubur tu tarang. Aku menyangka kubur tu sunyi, sakalinya di kubur tu rami amal-amal saleh yang jadi kawan kita." Bini ninggalakan kita, anak ninggalakan kita, sahabat ninggalakan kita, mutur ambulan gin bulik. Jangan mutur ambulan, tikar talkin aja bulik. Eh, jar urang tatinggal sabuting tikar, tikar bawa gulung, gulung, gulung. Ujar urang mayat dikubur nih kira-kira, umai tinggal pang salambar. Habis, habis bulik, bulik, bulik. Siapa kawan kita? Amal kita. Amal itu jadi nur. Ya kah? Nah, mudahan kubur kita sama itu, amin. Dan daripada siksa neraka jahanam, dan fitnah hidup, dan fitnah mati. Fitnah mati apa fitnah mati? Fitnah mati itu mati su'ul khatimah. Mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Jangan mati su'ul khatimah, mati husnul. Mudahan mati di dalam menuntut ilmu agama. Sekalipun di rumah sakit, sekalipun di ranjang, cuma pian hadir saban Kamis, hadir hari-hari atau maghrib di mana pengajian, niatakan menuntut ilmu. Garing kita, masuk rumah sakit kita, meninggal kita, kadada lagi terlihat di langgar di masjid karena sudah meninggal. Insya Allah pian tetap hukum hadir di sini, insya Allah. Amin ya Allah. Mudahan mati husnul khatimah. Gitu. Yang terakhir, minta selamat daripada fitnah Dajjal. Dajjal itu wahwal kadzab. Dajjal itu orang yang pendusta. Ad-Dajjal wajan fa'al, sigat mubalaghah, bersengatan berdusta. Mengapa gerang? Inya berdusta. Dajjal itu diambil kata-kata tagtiyah, menutup, menutup, menutup. Karena si Dajjal itu menutupi nang bujur dengan nang batil, menutupi racun dengan wadai nang nyaman, padahal isinya racun. Apa Dajjal ini datang imbah 7 tahun kemarau. Tujuh kemarau landang, nah dirasa-rasa munnya tadapat kena kemarau, kemarau, kemarau. Itu bisa dajal imbahnya. Apa dajal datang? Membawa beras. Membawa dua gunung. Membawa dua gunung. Gunung pertama jabal minal laham, gunung dari daging. Gunung tuyukan kedua jabal mina khubzin, roti. Jadi ada dagingnya, ada rotinya. Siapa kelaparan? Siapa kelaparan? Siapa kelaparan? Nah, nah, nah. Cuma ikam kafir, kafir, kafir. Umpat aku ja dajal. Ujian banar, ujian, ujian. Fitnah dajal tuh. Fitnah dajal tuh itu. Apa dajal tuh beisi surga hayali, beisi naraka hayali. Siapa umpat inya surga, siapa kada umpat inya naraka, cuma hayali. Apa kiri kanan ni ada malaikat. Malaikat nang di kanan beucap, "Nggih," ujar si Dajjal, "Aku Tuhan." Ujar nang di kanan, "Dusta." Ujar nang di kiri, "Bujur." Membujurakan nang di kanan dusta. Cuma sayangnya urang kada mandangar yang di kanan. Ya kah? Kecuali urang beriman, yang didangar malaikat yang di kiri. Sangkaan sadakta tu sadakta perkataan dah. Pokoknya fitnah Dajjal tu luar biasa. Guru, Dajjal tu siapa? Dajjal itu adalah urang Yahudi. Oleh karena itu urang Yahudi lah yang ditunggu-tunggu oleh Dajjal. Karena Dajjal itu jar Yahudiyun. Yahudiyun. Itu di dalam kitab. Kena ada Imam Mahdi. Imam Mahdi keturunan Sayyidina Hasan dari abah, Sayyidina Husain daripada mama, dengan Nabi Isa alaihi salam. Itulah yang kaina membunuh Dajjal. Inilah sejarah. Inilah sejarah. Mudahan kita salamat dunia akhirat. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umrah haji, anak cucu kita saleh salihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mati di dalam menuntut ilmu, mati dosa diampuni Allah. Tidak ada huququllah, tidak ada huququ bani Adam. Kemudian penjelasan salam inggan situ. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Si'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Mudahan mati husnul khatimah. Amin.